Partii Dafne Mahluk, Folketing Inisa Mahluk, Mona Mishutigat, Mana Kultes, Lassitarput, Imara Illitrin, Sunnitas in Dasmik, or Linisim Skilua, Timonico and Dorm. Med kanika don nåt slut sånt att kommunen inte gör att dessa politiker gör kartokan i mån av att karton nåt att se upp ut kan vara slut i nåt dagar som är senare så är nåt att se upp ut där det är det kan jag real där nåt det går att kan inte kunna karton nåt. Jeg blev voldtaget. Penge tjælde, når andre må kænge om dig. Hvad så? Jeg føler mig. Hvis ikke er ikke noget, jeg kunne snakke med. Og du ret rart sin dag, jeg skal dø. Der går ind og sætter nogle rart på. Der er du gør, jeg slunger. Der er ligning i tigger, jeg slunger. Der var. Det var den historie. Det ser godt, du sagde. Men det er ikke så sjovt. Kan sige, at nu er den ikke der. Du har ikke gjort så meget ringe ind af mig. Okay, det er lidt mere gange i uppet. Jeg har lige så fjert, kunne man ikke gjort sig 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 og du har omvendt. Kan ikke en rast med os. Jeg kan ikke lade sig ned og lade til punger i nu, der er til en gang ned så vidt. Og har på dit ild i Danmark i Folketinget nu, ikke jo kun lytte til at finde jer så vidt sunne, som ikke jo kun jer bedt. Der siger jo sådan ikke ud, der så en af tært ud, så der er til at sige på det samme, at der er også ret ud, ikke jo kun jer på Danmark i mig. 10 millioner kroner i slut, der så 2016, ved det, ligesom en nærmere små ud. I nu sytterne med kan udslå, og så hørte nu, at du har sendt ud. Kisien tässä missä kun tässä tosiaan melkein on syntynyt tässä tän missä ajakasluin nagami mä pääni huusit tässä ilmi ammasleni kerrallani am tässä melkein kiota ajakasin osami mä sinäkin siitä amma kiota ajakasin naok tässä tunnustun rasmasin tässä kiltiisa mi ima angoniasin kodini afnitti tän orpaut tässä tämä se aikta ajakpo kisieni amma Jua ini nampu tunggu tu kita dosa, nuki dosa tak apa tu, imat ini tu sekarang dah kasih aji nampu ilmi, tu usaha sumik, folket tinggal menut tak ku kanok korak kerja senau tak ku nunga, sunak korak kerja otik senau, aningai senuku imat ini dikiuin nampu, jua ini dikun, desi semua kata apa desa. Tässä ei ole napsaa, niin tässä katsotaan jo folketingin, tässä tämä kuva tässä syyt melkkanut, kiva tässä syyt, tämä kuva kiva tässä syyt, kiva rannissa sokutingin. Tässä on niin kuin sen tungasluin nappo, kerätä noin tikkuusissa, niin kuin se suuret on rasennus tämä kuva. Arjengissa on tässä pörnehuusit, tämä kuva tässä tämä kuva, siinä on syytä osaa syyt. Siumut inet sagt du kommer ud der går i mig vi så kraftigt så godt at det som mærtig at det at når det på et eller andet som ret jo siumut må også sange der må du altså godt det så rammer det så uden du har det dårlige sur det så til når det fik dårlige sur på inet du det så der må du politisk ikke kunne lide at rende med at lade sig sige at statskundskabet er dårligt med det så når du så nabikket med ret der må du ikke kunne at synge som jeg gør det dårligt nabikket af mig og også punger så hun er med amma råd det jo når så på og at du kan ikke når at du kan ikke kunne det kun unge kigger det så uot mani imat at tænke på kan rapti millioner kroner kan rapti når det kører sådan når han ikke unge det så er det ikke gode uot det er der man med uot amma sådi engelsk det så uot kigger nemlig kraft til sag på en engang sådan et kajen når den kigger ni tio sager som ikke der går en engang som ud ikke jo nærmest som ud du sender uot hvis jeg har kraft til sådan et uot der så på der er nok der sådan det som er slået på uot
rangersuat lalungi lagut am acat acat fiansuni korom acat orang Denmark kimi imat acat katurisheut kisin te sounab narak kisujin et sertul tu baku suri asahat isma ini nom tunggu sutrat kisin amba folk jingi mani am suri asahat rapu tamam am pingau trapu alisis sumur kevian nissa folk jingi su kerasnan suri asu pat wacin Hvis der må sinde gode sagt ud, udsluen om det. Hvis Folketinget er det egentlig sagt dårlig sur, at sige ikke til tvivl. Hvis Folketinget er med dem i mig, hvis man kan dække på det geokusselpolitik, når det kan søge ud. Selvfølgelig vil man arbejde for det, men det er jo ikke det. Så det synes jeg ikke, at jeg bare på en indre, kan sige, at jeg bliver navnet af, kan sige, at der er meget isikker, der siger i dag, så er det jo et film, der går sagt på, at der er sæt lov penge af udrag på 25% til at søge, så det er forringet ud. Der går med kan og kan og bedre søge sin nab, så det er forringet kun alt sæt af, at jeg siger sig af på, så det er forfærdigt. Så det siger, at man kommer ud. Der er med det, at jeg sender ikke, som man nærer sig med put, at du er sender ikke, der må kunne unge, så det er fedt, at man måtte lade sig nærsløget, inden ud deres ud, inden der er tog til selvsløget, inden jeg er til at ud. Kan jeg sige, at jeg er nærmere benande, og kan jeg sige, at jeg er nok, at jeg er stærk og amba, inden ud deres bare til at ud. Og der er ingen anden et, at jeg er nærmere, kan jeg sige, at jeg er nok, at du ser mig ud. Louis Sigurd sin sydrettige stilling er ikke. I det siger op Sødderet rager sig lidt Danmark i mig. Sødt i det sige, Folketing i mig andet, kan nu ikke ud til sender Folketing i mig andet, kan nu det sørt Sofia, at Sofia og givet en del mand ikke under rast mange to rast af det. Med kan nu ikke ud til at rage på givet ind, at Folketing i mig andet sødt, at ikke Danmark i mig andet, det er i mig, når kastet mig på tiden, må komme ud, når kastet mig på Danmarks side. Den magt min gang er at især en ret dog ikke har gået meget mange i det. Det er sådan, Udsatte børn i hjemme, der får første børn. Med ret, der skal gå selv livet i resten af sig, og jeg slags med ringet ud til livet i resten af sig. Altså, der Folketing i sin måde, og givet en givet til sammen. Altså, der er det smidt, der er med dem, der går ud. Så vi så med, at givet en resten af mange, det er kommune i mig, som er nær som er, der er ud i mig, kommune i mig, at givet ingen netter. Kan du rådige også med sin nærdu og bidt ambadu, kan du rådige sig vidt, rinder jeg ikke sagde du af ud. Sige et lom, der er med det imik, og give dig en rander, så går det i løn nok bare det er sagt om hjemme af. Det er uetjen nu, jeg også på, er jo ikke tømt, der også på dem med det. Der er du så rådige stivt, og det er også bare, der er inden sagt, at når han ikke unge sand, når på det også rådte at tænge over, der er man ikke sagt, at der er bare. Der er du amme rådige, så er bare. Pingau terak tu kerana Denmark itu sudah kecil, lawan sel pingau terak pun ada gak fakir no itu ni. Tapi politik ikut agunya kalau apa itu ni ikut nabi kuminat tu ni. Asalnya parti yang kau mungkin ni ngam mik kisian melkau bintil pinerak cilluit. Amalu kifak tu ngam nuri. Tapi kecil sahut. Am pingau terak itu semua. När kursus det lyssnar nu det samma kärleken är som en inner som misar jag på att kisja mitt därför kisja binder sängillet att jag ska kisja binder sängillet kisja en amma inuit när jag får till inner du är inte du är och kitar en rasseput det ser ut att man inte må när jag får till inner du är inte och inner att det besöker det ska du upp och inga mig som en inner kunde så att jag inte kan säga att man är du just i oss på så att du inte kunde nu rätta Tämä kuva kiusaa juut kommunimi imat syrjässä pysyväsaatin nähty ennenkin sen nähty tässä pingaut rapput kasetlu tässä innyttää juut innetiitiut inisimme fiet korkeutta ja rapport mä en näkutlu tässä pysyjä läviisääni tässä kerääsit innetiitiut inisimme näät amma tän makkimi tulli inisimme frasse sokkisien nisudi
ангужассаут нитсину сулу унгасиккалларпо стамам ингаммик аторнерлуинери сумииннаанерилло оқсаатигалу тасса аам тааккуина титигут инисисиманерат аамбакулаккиертариақарпо тассалу аамба ингаммик нуттаасуни аторнерлуинерит тугуассуутигуам тамаккуа иммикку китарисариақарпо In the Tisrandam Dungasuto Nelungerput, Kasnanat Tigumiva, is any Sulakat Sakosupit, Abnalakasu Social Ministerial Sulakati Suara, but Kisientan Sulakati in Am and Narzan Rasen now, Kasasuti Nasuki Lisa, Nunatin Massacring of Senrato, Am and Sulinich as letting of Senrato, Suliab. Ingerslettluarnissaan inerisarnerartu pitsaruissuuppu kisien soonami danskit nalagaffiat aamal nalakkersuisut sulaqatigiinnera aam pitsangorsarnerarsinnaru uu kisien allattut sulaqatigiissinnaarna aam inerisarusupparput aamal suliassani allani kunu fenka partiin alaqsumippisi Namenasulivinis, Elis and Nortosom, Okatarasa Parsi, Kisiani Uani. I am not to suit it, Lotagus Navo, as seeing it to Ama Ursus in Rakto, Partinal Rasumi, the San Inisima Sapets or Lysik was an Orapo, is my name Tungasut as Suliaro Sulugit. Oranikung is an Napo. Ахланан аллун аттумасутеқарната партиту инисисимассаллута кисианни наманерсорт оқартуссат инатсисаат атаани соорунамми амма таанскит фолкитингиани оқартуссаане сунеэқатаафигерусуппарпут сулеқатигииннар соорунамми аннертуумик уттуутинник Tungaverasuni Amma Ingersimov, in Riaton, Atasinam Pokusarasun Dam, Taman Kissing, Lakisian, Ninun and Tamalani Amma, Pisinatita Feed, Amalu, Nuna Inokavi, Tamatokisa, Am Missis Arniko, Putama Maslu, Okolitores and Rimanarsinang Lakput. Puyu in Narsinang, Lapisutigalu, a Kasatatik, Amma, in Narsan Rasimasut, Amalu, Kangaromenat, the Minik, Sorsutakatuam, Uslutin Pivusum, Mata. Wow, Rattara Punga, Sumingani Sluni, Ekiosis, Koyakutina Savaput, in a certain arm or Kamakut, Amazonami, Ikion Rasagot, Sumingani Sluni, Amalu Imminut, Unakafis Nauta, Ama Nelungatini Sutut, a Gorsas Nautu, Ab, Ikion Ramazonami, Amatikiswakosakis and Kulturikut. Oratitigulu, Dakua, a seeing it sonam, the Lacusan Rasapuki and Nikiosis Rosupat up, sonam mitanam, Matikis Rosarput. Merabsinat Daffin Tungasut, Wona Menasut Amat, Yoratafiniko, put Amrataria Puganalakas, Uaniam, Ilius Rataria, put Massacut, Sir and Espersini, a sorusua. Sakortumik uparua vor tanalu siorqullu kuna alakkersuusuna menerluti amtasilam tungasutsaqarpa imunu allan tungasutsaqarpat aami naalakkersuusuna menerlut iliusaqartariaqarput tassuliassaqarfi uutiuummigatsigu tanalu aama namenersortuqartussat inatisaat iluaniittu aama ataqqilluu sulia ingerlaneqarpu kisianni aap suleqatigiferissaagut aama naalagaferatiinnerut at iluani Ilatius also especially no rockpo, inunisumani to coffin dungasok, danskin utinarnisani or to Rasloniki, any commune, Amazon, make your son ratta, a cofaton ratta, a put so as a suiting in a show, must a good inuk on a one pin ratta, okiop pursuiki on Rasmangla, am inupusura, same masuli, ikior son rangitut, ufa, ikior son ranisam in business, the fralo asluch, isra no rasak pit. Kalaslunani unamillarnartut ukkatarinaqarnerulernissa suuna misulinniutigissavarput
tamatuman yam aninga sa kanikut beryar fi sa kanneruner ingerlatsiqatigiffinni aninga saatiqarne pillugu aamkalaallinunaani ingerlatsiqatigiffi aninga saatiqarner pillugu inatsisip naleqqussarneqarnissa tamatumani uau nammenerluta nunatsinni pilersissinnaasagut naleqqallernerulersitsine innarlingikkaluarlugu Yes, at du har fit nik pizza så nik. Det nødt til at begrænse det den apati der bliver der vokser og vokser i vores. Ingen slet der jeg har på amal endnu jeg kan til ni. Uningen eller sit til sig man ram og nok der jeg har på. Vi skal lige have nogle af dem der ikke er på banen. Vi har Sten Løkke. Måske gå sammen. Bryder fisk så var godt. Hvor står I hen i det her spørgsmål? Demokratisk. Danmark er mange gange ikke også sådan rammer, eller så kan du ikke sige, at vi vil sige, at det er folk, der tænker, at det er sådan noget, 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 at så bedre lun i mig sikkert så kommer det dog om at slappe sådan der med du så kommer jo en ring i tunne om ikke også sådan noget, at det er sådan noget, at det er sådan noget, at det er sådan noget, at folk tænker, at det er sådan noget, Rønner også og Rasmussen nærger mig. Sjøsler med demokratiningerne og Rasmussen, bliver han dog i Rønner og Rasmussen og til sin sag, at hun er mistet sådan ikke. Og så synes jeg, at det er uanigt, der kunne slet tjekke til ni, og så sinde ret ud. Det skal lade sådan, at man kan slå, der går under mistet sådan. Biopud. Sjøsler mig. Nu er tiden i ugen, men også der er sådan demokratisk tvivlserbart i ladet. Nærlækker synes jeg, at bliver man så ret til at bruge dansk, ikke gjør sin isse, men ikke til at råde, til at slå akkurat sig, at man er sådan ret til at fise sig bort. Demokratisk niveau i medierne er bort, og rasing op til det sagt, at man folk er ting, og rasing op til tænder, og kartu i sin næser er bort. Amalu inu ya tu sumi ini sisi mana pa masa si tarik apa pun kisah ni ama. Tama tu mana yang kama sah pun kumunin amalu nalek kasus sama sulakat si tarik apa pun ama bisa tarik apa cina ini si nak tarik apa pun sumi susah si nak tarik apa pun kisah ni. Orang tu sah kata ni so nama. Uaud nama nak suci umi kecil dan sulia sah kata kisah ni. Orang tu sah kata ni ama so nama tung tungga visa tarik apa pun kisah ni. Bivu sungat cina nama so nama ikhlas so nak amma pingaru tratoruso sumi fimingan isinnerans adorlugo nalqusarnaqarnissa amtoqqamaqarnissa tas oqartusaaqatan pingaru tratoruso nammanersortuqartussat inatisaat ataan nalqquttumik aamma uaunaminerlut kisian aam eliusaqarnissar pingaru tratoruso Nikolaj Rosing atassu uani apeqqumi sumini sisimawa illit folketingum qinaasagaluaruit Sten Løkke mu assersutiginnarlu illeqannu suliunitaqassavit Så under mig i år sidst, så når lønnen er gået så var bund. Okay, jeg synes, at man er unge til, så er det spørgsmål, der er man i lidt. Og har jeg det ud på, i livs ret og ramt, så mange lagt ud af, og så er det nok så. Den må ikke mange gange, så er det så til, når du ikke gør sig, så du kan sige, at og ret til den kultur, til den slå. Eller så man ikke tog, der var... Ikke også sådan at du så rigtig ringer op, i mellem ni, at du så rigtig ringer op, at du slår, at du så rigtig ringer op, fordi sådan der er et slutning at du med at at under sådan at du at du er inde så varpå. Fordi sådan kommune, når man også sådan suy, der kan tage lidt, at man lo, så der kan tage for at slå og kan tage ikke op for andet der. Så man tager hensyn til de sprogforskelle der. Det så og kan tage Apoch fius engelset. Tässä ilmingan ilun ikioksis sunelun tikisluakussa, vaan amsuliessa kaffikkele, nätsikun merkoppa ukioppis on ilkisiä nämä unammilta on nähty tiumisi mä vaan. Kisien ilse on espasen ni... Isu mä katsikin vaan. Nämä mennä suolta okattussa... Kangin nähtyvät... Sulia engelsen rassa vaan. Inna tisit maani atuttut imalun niin... Sävelin miuni. Am at ofis så ret til så ret så når vi uger ud måske gå med med ret der godt at under sådan ret på am at løbe med ret på at gøre sig sødt at gøre sig ret på på der gå at blive sødt at gøre når sådan nogle lag eller gå et lidt binger ret på ret til selv du når jeg er færdig at der er slemming
Alle enger tog andet sat tog andet. Gisjerne islo tog andet islo da, at der gør tid der er rapport. Der må vi tage gisjerne så sager gør tid der er rapport. Gisjerne så slet at så rapport befisse ima ima enger slender ane så så kasse mange så og så mange rapunga. At der kan ingen nå så sulig at besvare en nødt om jeg måske mig godt. Der går sådan en engang sekatan ikut atak peningin nom okayak tu tasok kisian suro nami bisa kaya kaktok ikiyok si sudan na melkan utusin napat aku er sa wakput am ciul suwa sa wakput amalu tanskin nga ni ikiyok nakasin na uta am ayung ilak tawalu mitakfin nang kaktoy na kisian na mainuntunga sud sa kaktot am sulakatigi fisin na sagot amalu sinakusan na kanisa tunga velasan na kanisa am nalakusak ta kaya kakpakpun tas nalaga fakatigi na tikitlo akusak kaya kakpakpun kisian ni kula wakakpok imatu anna usun piso kasamang ala eslis na manaslo kaslutit talo nao siya may nalo nao siya talo nga kakpakpun piso tkanurin naksut isumakang ilet tamasak iliyo sa kaktaka kaya kaktugod ilumot tak ayaw naktosyut iluaksin niya sluit iluaksin fi niya sluit tas sulakat sige kakausup bukod amu na manaslut naso sa kaya kakpakpun kisit isigi sagot sige ab an naktosyam ayaw naktosyut sa kakpun damakalu aktok ama sunalun ikiyoksi sut нэгэрүүти нэгэртүт тикиллуаккусариақарпарпут аама аллатсигут эққарсартариас қарлутэ налага фақатигииннеру илуан эққарсартаасерпу ингерлиттариақарпарпу аама лусиакутсини иллит наатсумик тасса қинерсинилеқаа унаасит тасса қангалили ниллиасоқартуааннарпо аернэртэрсүтиқартоқ тасс қаллунаат тасса тааккуа қаллунаат наалаккерс ано налунаарусиоққиттариақангил кисиан тасса илии усеқар туссангериақарпуу массаккут тэс оқаатсиут культуэрпут илиниартаанерпут эққарсаатиллу эққарсаатиалу тассуми иккалуаруллуунниит аторнерлуисоқарпат тасса сунниути ассииттарпут икиортариақарпут тасса ангер намминерлуун накиуссаа филерсмаалуартиу тасса наалаккерс налагафеқатииннеру тунгависми натситсигут иллерсорнеқарпуут med kanut i givet af buddhajerapport af gymnasiet. Ah, det er med kanut af buddhajerapport, der er det som ret i bud, der er dog kisien i amma, der er dog også mange betjener også med de også også mange tjuet, der er det i nat sagt du tingus som er bud, kommuner og kaffe tingus som er det med at give underring i bud, med at passe op i give underring i det, med at give os underring i det. På det løb nok bare, det er sikkert noget som i mig, at under løse nyt i de også ret drejer ret ud, at man bliver til sivet tid, i mig sivet noget også er ret ud, det er i mig, bedre, kan du sagt løb bedre, hvis så kan noget nye sammen, det er тас иллоқарфинну нақарфиннилу аёрнерусоқартарпо соорт тасиилами массаккут писсут аёрторуссуу пиллоқарфинну аллуни саналлиуллу тасса исмуинниниккут периуттигут имаат ааққиссууссарпут имаат ааққиссуутеққиттаарпар сорпаамиуни питсаасуни кам писоқартоқ фолкитинги милиусоқарсиннааллуарпу аннертуумик тас амару уусули ниутигиорусуппа тасса имаат сулеқатиериатсит инериартоқиттариақарпагут наак акиуссааффитигусмаалуо риуллуун тасса суккуллуунниит аммасуусариақарпу сулеқатигииннissamут имаангилар тасса икиоққуллун ниллиаюаннартоқасса соор таман соқутигинер кисианни пеққинниссақарниккут тасса сулеқатигиллуарпугут аама таман исмуиннинеру илуани писариақарпоқ тасс фолкитингими тасса писерситтариарпарпут унаммиллернартут суутпат тааккулу қанориллуааққиссиннаавагут налеқартитат ааллаавигалугит аамалу намминерсуливинниссеқарсаатигалу намминерсуорнисеқарсаатигалу ано тасса тас культуэрпут ааллаавигалугу хоена акаматилта иллит тасса пингаутеқарторюссуоқ уагут эққаассагутсигу соорунами маани таматта исмақатигиппугут
Ашлаад инунну туққаннартумисун ниутилл туннуутеқартарту таманаама қаамасариарпа политиит нисули анстальтеқарнеқ сисак сисак сипарниарфиунеқарту тасиилами аллаат тума писариарттитиллуиннарту аама тасфама умиатсиарингуа кисими имаат атортуссангортиннераар тассуутарми иммуна тақатигииппут кисен таспингаарнерпаауис оққасаллуумаани таматта исимақатигииппуут инуину купигиут исимақатигиссутиаарпут суарсунгуеққарторпагут аюнгиккалуарпу таманна кисианни тасса катингатигаарпу таманна қаа пеқатигииллута питсаанерусими илиусеқарниарт кумулеқарфиалуат инассиартуалуат фолкитингиуалуатталунниит қоянақ тасса тасса мааннаккут ассамут саассаагут Vi forlader nemlig de sociale problemer. Det er simpelthen ikke gør andre forsøg til at man kan slås ud, man kan godt kan det sådan noget nyt, kan det lidt andre forsøg til at du går. Så så. Et er de sociale problemer her i Grønland. Det er kan det sådan noget nyt, simpelthen ikke nogen andre forsøg til at du går. Så det er jo jamen sådan ikke, det er sådi. Kritiusumik, ikke også sådan andre som du engang synes ikke bliver på den magt, men der kunne det simpelthen ikke imod. Kan I jo en rent der går sådan noget, der går ikke en sådan der går rigtigt. Den her graf den viser. Det er uden ikke i tid der går til bad. Kan det sådan en ungdom som er den magt, men når jeg har det, jeg synes ikke også sådan ret det. Store problemer der er. Det er alt der sådan andre bad, hvis I skulle kigge ind i den her portrætte der ser på. Kan det sådan en, kan sådan en den magt, men nu siger man sådan, så det fisker sådan noget så Resultat i Norge er sådan, at man ikke kunne mene at det er politikere, det er ikke sådan, at man kan sige, at det er succesvis, under en retten i det hele taget, at det er så sjovt. At der har man det, der går sådan op, 2008 men gerne i 2016 i en retten der, det er sådan, at det er sådan, at nogle gange er sådan, at man kan nævne et slid, at jeg er simpelthen ikke sådan ret, at man slår hjem, at man slår sig med på et slid, folk er ikke med i det hele taget, at du gør sig sammen, at man kan nok i det hele taget, at det Man kan gå til værks forskellige måder. Jeg siger ikke, at du tager, men som min resten der også, siger som det er i mit tid, jeg har vist sig på det. Men i nu er det jo en rent og så sådan på det. Kan nok sådan i tid, ikke at tage på en i sæt, som man nær tager på det. Kan nok kan du sandra damler at betale noget af det. Det er den makke mod nu tager jeg en i sæt, og nu er det jo, men det er sådan, vi jo sådan på det. Ikke sådan, at man tager på det. I nu er det jo godt, at man kan finde mig, der var mig. Som mod nogen i sæt, mod besinde, at der er fra på det gifanget, som ikke. Når det er sagt, så synes jeg samtidig, at den her kurve og de erfaringer, der er med det, i Danmark, der er med det, der er med det, der er med det, i negativ gældning, at du har slidt os med den magt, vi har også rapport, at nu er det sådan, at nu fiser, at kan nok blive alle sat der på, nu er det alle mod noget sjovt, at du har sit en raffe, som ikke, at du har det dårlig, så er det aggressivt, at du har noget sjovt, der må gå, at du tjener ned, som er det jo til at gøre, at der er rapport. Nej, tungere med radio eller hvad? Nu tjener jeg ikke. Jeg siger, at folk er tænkt med at det er jo ikke. Kan noget gøre sådan der, at folk er tænkt i det ordentligt. Der er gået, jeg har nok sørt ud, at jeg har sat, at jeg har sat, at jeg ikke sådan der, at jeg Det er sådan, at resten af partiet i mig, ikke jo så dårlig så, fordi det er jo så ret dårlig russo. Der er jo den magt, vi nærker sig, den magt, der er nødt til at nærker sig, og den er jo ret sigt og ret på, at slem ikke bare ret og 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 Så det er på den magt, vi i mig gik på dagen med en minut, i som er i sin nærmende særlig, der er rapport på.
har du nogle konkrete forslag til hvordan at vi får forventet? Vaya kemnet klaten qanuisi sutan neriartorne elorhatugan aallartisoorpu tassa tigussaangi pallaqa tassa ersarissumik kisittisit takusariaqarpagut tusarnianerit inuataqatigitaanna aallarniiffigisaat folketingemi 2 million amma illikartinneqarput tassa kalaallit sulile siniarnerin atugassat Das amon eqqaamassavarput Danmark kem tammaavim tammanisiammartseqqagamik. So en kommunal kisianni qitiusummik inissimannerusarlutik illoqarfissuarni. Kisianni Danmark kem kommunit kattuffiat asiingitsorpassuarni taakkuwa kommun ataasiakkaarlutik aamma aaqqissuteqartarput. Kisianni inuit kikkuugaluarpataluunni Danmark kemi sulilersinneqarnissaanut iliuserisartagaat am ansigiingitsoruissuusarput inunnisumainnittoqarfinnut ikisianni aamma aningaaseqarnermu simaqatinniarnerni uu ampeqataasarpugut aammal eqqaamasarlui pinaqartut ilorratugaasaatitsiniarlut qanuuliorniarpit tassa Danmark kemi nuuttut tikinnermi Inuaqatiin agunerulersinneqarniissaanu iliuserineqartartu aaliangersimasut suliaaqqinneqarniissaat biomasarissavarput aammalu oqaatsinnik paatsueqatigin peqqutaalluni sullilluarneqanginnermi sigiisarne aamma takussaasoruyussuuq aammalu nuunnermi ilisimangerilisimarine ajorpaat bisinaatitaaffititsuunersut aammalu pissutiqanuritut tikilernerlugi taammaalalluni aam paasutissiine aaliangersimaso ataatsimoortoq aamma nuunnermi ilisimasassanik tunniunneqartarnissar taanna suliarineqarnissaappiu biomasarissavarput kisiannilu aamma pingitsoornani aamma sulinermu tungassuteqartumi isumaqatiinniarnerni inisisimalissagaluarut takkumuunini KL aayab namanerlun iserfigisaa kumuuni kattuffiata iluani aamma biomasaqaatinik ilusilersueqataassaagut folketingemi aamma suleqataaffigissavarput kumuunin tamantaanna atuutilersiniarlu tassa imaappu nuunnermi akuunerulersitsinissamut periusissa aaliangersimasu pivatit partiinnalera ilisitqanni isumaqarpisi isumaqatigivii ukua uqaatigineqartut soorunami uqaatigineqartu soorli studentlungi uqaatigisaa soorunami isummersorfigisinnaavakka kisian marluinnaapput folketingemi ilaasortinunarputinnerlugu qitiusummillu aamma ukkataarineqartariaqarpu kalaallunnaat tassa kalaallunnaa ima ukkataqinngitsigivarput innuttaassui Danmark kemi nussorput kisianni aamma imaassinnau namminek kisaatigisarna joqutaqaluu suliartorlutik imallun allan peqquteqarlut Danmark kemi nuuttut kisianni uang kisitiskisikkingulliit 16477 kalaallit Danmark kemi nuuttut takusinnaavaqa 2015 immilu naalakkersuiqatigiinnermik tungavilersu tigineqartut aayab aamma suleqataaffigisaa uani immiku aningaasalersoorneqarqu aningaasani immikkoortitisoqarpoq nuunnermi akuunerulersitsinissami atugassat taammalu kalaalli illuyanik aamma iliusoqartoqarpoq suliniuteqartoqarluni kisianaa periarfissarpassuaqarpu assiingitsorpassuarnik kalaallunaani angerlartinnissaanu periarfissat quwau kisiannissunik aningaasaassiqartippagu taasu assersuutigiinnarlugu uani takussutissineqarpoq isumainnittoqarfimmi kivitsisinnaangilagut isum neqoorutiqqarsinnaangilagut kisian folketingemi ukkataqinerussavarput uagut namminerluta aamma qannoq iliuseqarfigisinnaassagiu taakkua unammillernertut kisianni danskit aamma pissutsit atuuttut danskini pissutsi atuuttut ua unamminerluta aamma toqqaannankaluartumi sunniuteqarfigisinnaassagut aammal uutin sunniuteqartartut aamma taak isigissavagut kisianni sorunami uau qinagaassagaluarutta partiissorliigaluarnersut pitsaannerpaamik toqqamavileeqataasinaa sulaqatigerusuppagut kisianni kunu finka illnamminerlutoqarput 16700 kalaallit Danmark kemi nussorsimapput aap amerlapput
Amal ilius rattorappuq am aningaasani am illigartitisuqarpukisian nima naamman illat sunniutoqanngillimmeqa uqarniangilanga sunniutoqanngilla kisian soornami takunaqarsinnaavu ersarippoq iliusissat unammilligassall annertuppun pitsangorsaasuqarsimangila immeqa imma kalallunaaningaani ima inuttut unammillernartunik aqqusaaqartigipput Danmarkimulluun nuukaluaraangammik ikiorsernneqarsinnaaneri pitsaanerpaamik angusaqarfiuna ajortu tassuuqarputik kalallunaaningaanniik ikiorsernneqarerluti aatsa aallartassappat aap Danmarkimi Ik gjorde sidste træt af mig selv slag, men det er nødt til at gøre til gælde. En af de sagt, du ikke engang nævnte. Det er samarbejde med Danmark. En nu der er sødt. En nu når man besøger til det, og kan der ikke ringe på slag. Uav uav med en nu du. Når jeg er for at tage en nærmere besøg til det, for at bruge det, kan du have med at sørge sig, når jeg er ret. Så er det fikse, når jeg så er det Kattu finnut amma lukalalli illuun Danmarki mittunu amma illikartsinnaqarnisa soona mi salliutissa vuud imaluuni suliniutikissa vuud annertuumik. Kisien niam kalalaqarpu Danmarki mut nuuttut assersuutikinnarluu kulturiku asiingisusat uqaatsitiku asiingisutsi am taakkuwa soona mi amma iqqasatiinnaqartariaqarput amma lu danski kulturia nut amma pisortatigu ingerlatseriaatiannut imma naleqqussarsinna ajorput taami illeqanu iliusissani taa siunnersuuteqarpit tigussaasunik folketingun bissagussi Das aningaasa liissutit kalaalli illuiannut illikartinneqarnissaasul aammalu sulif kalaallit Danmarkki miilers sulifeqarnissaanik qulakkeerinninnissa aamman suliniutigissavarput. Danski sut innuttaasusoqarpugut. Taamaamma aamman Danmarkki munuukkuit aamma danski su innuttaasutut allatulli danski innuttaasu qatsik Utulli amma bisinnaati taa faqartariaqarpu soorla assersuutigalu isumaannittoqarnikkut ikiorsorissutit. Kisian kalaallit immikkut namminerlutik isumaannittoqarnikkut ajornartorsuuteqaruni taa Danmarkkimukarlunilu taa immikkut inatisiqarlernissa takorluuruminaatsippara tassa naligiittariaqarpugut. Kisian kalaallunaaningaanersut inui eqimattat Amarlaruussuang tu innuttaasusarm Danmarkki meqqassaatigissagaanni immikku taa inissimassanngillat. Tassami soorli kumuuni iluani eqimattatut immikkut inissimatinneqarpa tasuurunammi taan uatusarnikunngila taammaattoqarnersukisianni taammaattoqassapu soorunam iliusoqartoqattariaqarpu. Taammaammallu aamma oqartariaqarpuga iliniartitaan aallaavigallugu toqqamavigallugu isumainittoqarnikkut ajornartorsuut iaammeqa qimmukkiartorsinnaavugu taan aqqutissaavo. Akamatilti illisumit tassa ninissimavit tassa tässä iliniartaan iliniartaan Tämän näin suuri suuri oli jopa
tässä on tässä syrjässä tässä ingertlässä putkisien uu mahluinnallu tamakkua isertussat takku tämä tämä syrjässä sangilo ida sortanu kwa ma folketingi mitamam mik syrjässä nuna tsinni nuna minnilu pissut ajungittuma tuaqassas allatulluni nu oyaseqaluarpata imaat oqaseqaluarpata lun tamannaamma mianerisaayaqarpaat tässä kada alli tan markimiittut folketingimi ilaasortani allani puujornerassangillat tässä stilling isorluoqartor siunnersuutigalu qanoona akuunerulernissamu aguniarluaqqissuusseqasuim impikkut soona me iliuseqassaagut tanmarkimut nuuttartukalaallit akuunerulerqulluit kisian tässä folketingimi ilaasortani tamannut suliassaaort soona me uummikki taussaarput kisiani tanmarkim piaangatta аллатулли калааллит фолкетинг мисури дитсинниаама има атуассаарнссаат қаллуна нуанниаам таанерулаккиссаарпут тестамаарлу тасса аама нунаққатсигут нууннissamиннут кайумissaарнагит нунақаққа нунаққааннаққуллуяама сулисутигисааяқарпарпут тасса нараафқатиин пингаат рутеқартууво тассалу тасса наак сиунissami намминерсулувинissa партиитаарми симақатигистигалуа кисан танмаркип калааллунаане луллу атақатигииллуарнера таанна аттаяқарпарпут таару ам сиунissami политиккиккут намминерсулувиккалуарутта нараа фингоруутталуунниит пингаарутеқарпоо наак таматта намминерсулувиннissartinni агуниаагаалуартуут таамаат тасса иммитсиннут қилерутеқарпугут qallunaat kaallillakornanni taalu akuunerulernissaq politikki pisariaqartuaannassaw tassa taamatut seqatigiilluassagaanni paaseqatigiinner pisariaqarporsut sunik pisariaqartitsineq ku eqqarsaatigalu tassa taamata taqatigiinner pingaaruteqarpo qallunaaningaanni aamma paasissallu pingaaruteqarpo nala feqatigiin tassa qallunaajussusiuunnaa kila tassa nunat asiingit pingasiuppu toqatasiingit пингасут оқалтуарисаанерисингит пингасут таалима нараафэртэсинэмэрлу сигиниттаасаартуссингитсун пингасун тест таманна има қаллунаат исмаининнер политиккианни инатсеқарнермут политиккианни тамаккуаа милангуннеқартариарпут уатсиннут аттумассеқарматтамармик кингуллэрмик анигаасинунатсиммик исмақатигиинниартоқармат тааманикку эққааваа қаллунаанут анигаасани аннерусин писариақарто танмаркили му писарту калааллит оқаатитсиориарнарторсуйортарту сулиффеқалиссауник тааннаам таперс тааккуаам таперсэрсэрнеқартариақартут қаллунаатут илиниартит неқарлутик имаат аама илиниариартортунут иммикку икиорсэртариақартуни оқаатиэққарсаатигалуи тэсса қаллунаат илиниарта нерулуани има атуақарнеруни аллуарнерунissaат агуниарлугу тэсс политиккикку паасаариақарпарт қаллунаажуссисер кисим пинеқангим налагаффеқатигиннерилуани нериуппуалу тэсса налаккерсуисину таа таманна пингаартиккумаара таманна атагу қиманнагу периарфиссақаққиссааси кисианни мааннаккут иммиккут атуақартут саас сааффигиссавагут тэсса инуусуттут атни траавиллуақорнанни укиуллит аернартэрсуут сеқартут мисиссуффинеқарсимаппут тассалу илинниаруиллути аллартарсимаасут паасинеқарсимаавор таамааттоқ аторнерлуисуақорнанни имаат акуулерсоорсимаасут таанналу мисиссуисимаасоқ иматоқаартуутеқарпа политикеринут эққартортариақарпарпу суу налагафеқатигииллута унитторнис сулиап ингерлеқлуангиннissaанут аққутисиуиқатаагиннаарнерсугут таама ассерсуутигиннарлугу алланингаанниик қимаарнгусут эққарсаатигиссагаанни сулиассарпассуи инуттут аама тааккуа калааллинут аама атууттуусариақарпут такусиннаагиннарпарпут танмаркимилераангамик аама аннерторуйссуармик анигаасеқарниккут аюлусуиннарнати инуттулли аама аюлусууиллути иниссиссиннаасармата
Der er meget slå, og dansk ignorerer til en, kan der er vildt ind i sit dagslut. Der er meget politikere, jeg synes, at jeg er fæver, at vi tænder også, om ikke endnu under landene så. Gunnar Finka, anden gang så rammer ikke, kunne sige, at jeg er endnu dødt af jule, så ender endnu så dødt. Til dem sagt, om ikke engang, at jeg er vildt slutik, at under sløsen er gongen bilder dannet, endnu eller dannet, kan om dag, eller jeg er slutik, at den binder ved som er til nærmest sin nærvirke. Det er så rammer ikke dødt, 16.470 jobbet, gælder slidt, Amalta sultu amma ili niaxlu aqsima sukbut amma lu inu yagatiin agul luaxlu tingar sallu aqlu tillu. Osa qissana savaga, falki tingi mu ganyangi langa inu nisuma yittungo niaxlu nga. Imelun inu nisuma yinni tutut suli aqtullu nga. Ayab dana suli suti illu arni kuoqa, da kuwa pisari aqatsi tisut iki yosona qarnissaad. Gisien uwa siunnar figurusunnar uwaga, ili niaxlu aqsima sut amma. Inere sa qaffi usum ik, pisari suti aqlu tig Danmark gemidtut. Du stiller op til Folketinget, og du kommer til at blive valgt, så kommer du ind. Folketinget må slå om, at rinne gør ud. Danmark er medlagt, du så slutter. I slet af Folketinget min lignende rinne sådan nye til at fjerde os op bjøk. Gælde at slå en ingen andre, så Danmark er mis. En i sidste mand er ret billig ud, vidt sang også er nisse andet. Absurderne, hvis du nye til at rinne, så er det sang, og politik ikke kunne lide at rinne ikke. Amal, kisier nær, amal. Elin jeg slår sig med, så ikke lade sig nær, men Danmark er mit drop, og der går imal slår sig nær, og der slår nær sig nær, så du lige sådan kan vidt sig, at der er sin nær, så ikke imma, der kan nok du med, der går folketinget med, så lige sådan, så nye til at fæse nær, en kan lukke, og kisier nær, at det er jo, at der slår sig nye til at fæse nær, så godt. Bare sig, så de senere, eller som at de tager til et andet danske folketinget nær, eller så godt, amma, og vi tager til sig, så var godt, hvis du til at løbe, så er der meget, alliancer, så nær sin nær, eller at kisser mig ud, så der er mellem der går andre, så kisser jeg ned, så nu til resten af vores, og resten af vores politik ikke så lidt nærmere, kan lade sig, og kan der ikke andre så. Så lige nu tjener jeg op, men jeg må lukke lidt engang til slået ud, men ikke også ikke også sådan at jeg ikke kunne tjene sådan op. Det så er jeg ikke okay, så jeg må måske ikke gå. Folk tænker mig på det. Den måske måske ikke der du endnu i som er inde i nikko en nattu med en mellem sig at tage på sådan en pizza noget som er sådan noget kaffe som man kisse. En nattu i rusom så lige nu til kapot. Og at der er på gang ikke noget til gode. Kisah liang nak tahu suamik suliamik ingat seti bunga. Kisah ni amamani nunatini ilius kato kata gaya kapok piamak pamik. Kisah ni suliniu tak suma bunga suliniu tak ni aksma ung politik ikut master suci nak lu formeliuni sin cikiluit suliniu tisan asingit sunu siamatan kani sa suliniu kata fini kuwa. Kisian ni, isuma ini tu kafe mana tisitiut amal ini sisa mana put, uona mana sudah amal nak kusat tarik kapak po, ima tu kas senang elam, mungkin lah senang ingan dan makem nu tarik kapak tu isuma ini ni ku asli tiut sun ikhlas nak omas lutik, ili usah tarik kapak suka nak pamik. Asal suci kita nak suci kita nampi pas suci seni aling asal masa ni sudah kata kata yang boksor listin lengan orang cikis aja kisah ni ama siusi nak tu milius kata kata yang buku monet amalukan dan makis sulit kata kita nak pas suci nampi ingat suci nak ama kata kata yang kata yang apapun kisah ni ama orang luar telon ni dan kisah ini tak susu kata kut kisah ni ama dan makimi Pisuti asalnya usah buat aku ini sisi tu ini sisi mana asal suci yang nak lu angkat sama orang itu ini sisi mana gue ama isu mana ini tukar fikiran ikut sana kasihna nak ikut kat tapo. Tersa uane sulit sekarang nikut sulit fikiran nikut ini kan nikut aku ada timur tersebut. Ukat aku sahaja kapak, kut amalu sulakat sistem ni. Wah, amikat kat terus susah pun kalau sunan dengan anak sunek. Ukat demavit, ukat terpu ilius kat terapu. Ima ini nengil dan macam dengan ni, dan mata. Folk tinggal belu ada si maksud kisah mitan sunyut kasih neng, sunyut kafir sih nengil. Kisah kliang nak si makak, kisah mislun dan mata susut kan ni asli. Siumusin nak lu ilit, kena kusah lu cit.
Ai kemne to rakh pokisim kisarliornartoruusuu. Tässä syyllämme katsojaarpunga tänne mille tämä sakkumeenera syliässäni ingerslätsisutut imaluun inoja melissä sakattutut aap pitsessuu tämä pitpääsisutissäni am sakkumeenera kisien nämä ursakissa rusuppaa pingaartippaa uudessallunga kekkäläsli tämä viisi pisarajakattippakut kirmäävim utonnissa pisarajakappakut pisarajakattippak pisutikallu inoja katsikittut sengiinnak paakannok kinner fiisarnerigut ersiutaasammat inuiqatiqanu inisisimanermassakkut pitsaasumi inisisimasimangilagut iliusaqartariaqarput namminerlut iliusaqartariaqarput suleqatigiinner aammalu attaveqatigiinner taavami Danmarkimo atalluan atalluallinnarniarta kisian uagut namminerlut aamma iliniarsimas pisariaqartippagut Tämä vet ilinjärnissäm pisarjaqartittivugut. Suleqatigissagut aap tämä vet kisalartumi uumatiqarfiivarputaan suliassaqarfik aamma soorunamme nalungilaramaani katerifiisinnaasugu aamarlatoruussu pukisianni aamma qineqqusaaratta aamma assiingissusigu aamma ersersinneqartarpu kisianni kalaalluna pineqarpa imalu Danmark pineqarpa soorunamme suleqatigissutigissavarpu soorunamme atama vet katerifiisinnaappu naatersuutigivara Tigussaasumi uqassagutta illit namminerlu Danmark amilinniaqarlutiuqarputit Taavaluani ilangussami uqatiineqarpoq ilinniariarlutik tikikkaangamik toqqaannavissumik atornerluisun aqornganiilinnginnissa qanu iliuseqartoqarsinaanera illeqannor tigussaasumi iliuseqarfigisinnaaviuk Soonam sulinuteqartoqassaa tassanni uniinnartat kisiannam kumuunini aamma akisussaaffin tiusisariaqarpugut Folketinget mikkaluarutaluunni tamaavim sunna tamam ataqatigikkami sunneqatigissinnaavugu Folketinget mikkaluarumaluunni kumuunimna aamma sunniiniaqataasinnaavunga aammalu Folketingemi aaliangiussassa assiingitsut peqataaffinginnerani aamma pulaffigilluaqqaarnissaat Ua Folketinget med amma qannoq suliat assiinngit tutsuleriasil periuti amma assiinngit ittakuniku akka kisian pingaarutiqarpu unamminerlut am isumaqatiinniarsinnaallu takkumuunit imaluni allapineqarpa ta uagut namminerlut arlaatu iliusaqartariaqarpu tassa siammasissum suleqatiqarusunneruutit aap soorunami aleqahamon tassa innuttaasuseqarneq danski sullu innuttaasuseqarneq endnu enormt mor. Passet. Statsminister er man er med nærslunde og rammen ikke over. Dansk jo ved, der var dansk nu bula garnisen nu endnu er ret til gilder nummer akunna ruller nissen nu imik gud der var ilinjertsen ret der er ringelat skisien nu er man er nærslunde ikke ind i det gårde ikke over sulle kaffin nu bula garnierne er man kastner torsen nasser jeg op der er man uagut Mangani Danmark er monokutta, ama elinjertstænderen besøger jeg ret til vugt. Kisien er meget snart og kalun er en angel, og kisien er ama basen der er så at sige et tusind navn. I nu er vi og meget at sige et tut. Nu når så er imikorto i nakkisartu ningander pugut. Kisien er i nu er ret til at kanok elius rasnander på misi besøger jeg ret på. Isomarpunga ukatar besøger jeg ret på kanok. At sige sit at om elius rasnander på kalasina kanok kalasina ningander sut imikut ikiorsan rettere at elius rafise uti am isi besøger jeg ret på kanok at sige sit at sinander besøger jeg ret til sut. Sulinniut assiingitutaakku eqqassaatigalu illit isiqqissagaluaru isimaqatiinniarnerni sorliit tigussaasumi iliuseqarfiissavigit Danskit aningaasiqarner ministeriat attaasiullerpaamik ersarissum oqariartuutiqarpoq iliuseqartoqattariaqarpoq immikkortitisuqattariaqarpoq aammalu taanna pitsaasuu ineriartorneq aamma taan kaammattoqqissuarpa aqutisiuqatigissuarput aaliangersimaqqissaartumi ukkatarinninnissaq kalaallunaaningaannersut danski inuiaqatigiinni immikku ikioq neqartariaqartu aamma aningaasiliiffiineqaqqineqarnissaat annertusaaffiineqarnissaat kisianni politikkuku taan anguniagassaava annertuuq kisianni ayungitsumu ingerliartortuugisumaqarpunga
Medlemmerne i udvalget kaldes grønlandsordførere, og udvalget Det kunne også næste tid, der sagde, hvor Folketinget med 90 mandat rettet ud, når alle kan søge sig til sagt på, der vil gøre sig eller så der måske også sagt på. Der kunne måske gøre nok, så nu til resten af andre, når du må mig, og rejse ret til sig, hvor godt, alle kan have mig en ældre selv, siger sig ud til at jeg er Lars Løkke, der var så sort og sønne går i kort og slå, og jeg beder sig, at jeg er bedst, og Lars Løkke, siger du nok i sig, hvad? På nogen måde ikke pege på, om det skal være Namik, uagud Løkke Rasmussen, Emma Lønne Frederiksen, Sjøtungu Sanders, uagud Dukkaholm Jænge Lappud. Galaslunna, der synes jo trafi, sin anden bare sig, der kunne dukkaholm der er rappagud, sunna lønne partien, du nu lærer dig at lue arbejde. Sulakatikinder, Amalu, synes jo trafisen anden, Amalu, nu er det mal af kongerne, synes jo trafi, sin anden, så gik jeg nærmere, når jeg kan trafi, når jeg lønne, synes jo trafi, sin anden, så anden bad. Dokker sig godt. Amalu, i så meget tid nyer nogen, hvis jeg siger til dig, at jeg skal gå med dokker sig godt. Kunne finke, at jeg er godt kina, statsminister det du. Selvfølgelig skal det her være op til en forhandling. Tikkusen er hvis jo, hvor tikkusen kan jeg ikke lade godt. Tungen på vægtskålen her. Vi siger en alliering i sæsonen. Alliance sang us a good out, that's on a me out. Damanicus and Miss Massa or Mapport, is in it. Besuddy, none of Miss Arena rang it, Totten in Yellows and Angle. Elisimi, Siumut, Social Democrat, Elisis Maratis, Trafia Luit, Solaratis, Trafivas, at your ratis, Trafia Luit. So on a renaissance. Gæng ånda, at det er så meget tid, så gjerne jeg ikke tusser. Og så er det som ikke politikere på godt, og man lukker ikke større til en afslag, og så er det som ikke en i sig, som er vores. Når jeg ikke tænker jeg ikke godt. Det er forhandlinger, der har været udarbejdet. En så meget tid, en andre er befisse, hvis jeg også er ingen afslag, ikke op. Og så er man så godt afslag til ringen i slet. Der må man slå mig til god bakbudt. Frederiksen, Mette Frederiksen, Sjøtungus, altså. Gis igen uagudt, og længere som er resert om, bare mange gange er godt. Gis igen uagudt, unge vi jo som ikke, når det gis, der er godt. Socialdemokratiet, nu er den indre uget, der er en dukker savak på. Mette Frederiksen, det er så, hvor der er nok, så gis igen med, amma som ikke uagudt, og opgælder, når man er solidt, vi kunne så bedt, hvor bare sit lort sådan er var. Det er stadig som gis igen, hvem siger mig uagudt, bare, Amalu, er den hjertet, der er nægget, der er kun en asing, jeg synes, jeg er så raf ind i en østig sarsion om mig, som jeg finder asing, jeg synes, Amalu, bedre så raf ind i, bedre nok bare mig, jeg synes, jeg er fisk, jeg synes, jeg synes, jeg synes, jeg synes, jeg synes, jeg Bisarsis,
исиасариақартугут таамаасиллута уунамминерлутаан паасутисана авитиқатигисиннаассаавагут нунатсиннерсут аамал писариақарфиани уауаама сунниутиқарсиннааллут таспаасисиннаасарана иқутарлуу таанна намминерлүни аалтоққагассаангала кисиан исимақатиинниарнам агунеқарсинаава аап атассут ингерлаққиппугут саамерлит соо венстрариккут уаут далегаафеқатигииннер нукитторсарусуккатсигу Лаарс Люкиллу аарми исимақаратта калааллунаан инериарторнисатсин ассерсуутигиннерлугу миттарфилиортитинистамат инерисаақатааммат таау илисси тоққарерпарси кинаассанарсоқ аап ая Кемниц Ларсен по нуваренное тидспункт ет солид рødt флертал и де сенесте менингсмолингер рисикерер и икк а сто тилбаге уден а кан фо илисси аапалуттут тоққарнissaат имма тупиусуутиссаангила кисианни массаккут аапалуттут аюгаанissaани тиккуунеқарпут киситтиккингуллии такуссагаанни тас уа арлааннааллуунни иссаллиутингилара уа уаама Лаарс Люкиллу сулеқатигиллуарпа уписсарсисутигива ассе апеққутаатингиларпут аапалаартуунэрсу малуунни тугуйортуунэрсут уа унамминерлут сулиниутигисау ангусақарфииллуарникууссагут намминерлут илунгэрсуутигисатсинник ангусақарфиивагут трисиккун 32 сулиассақарфиит массаккут тигориерсимасагут массаккут 3 миллиард катиллуги 3 миллиард катиллуги ангусақарфиивагут ааммалу иммиккуортинеқарниссаа таамаамаллу аама исимақатиинниаллаққикка таама писсарсисутигиссаққарпарпут илиссими демократит наалаккерсуисооқатигииннисами исимақатигиссут аатсаат исимақатигиинниарнерна массериппат аттиоқатигиссутиинеқарсаа тааманиккуссамул такуймаарпарпу калааллунаан сунниутиссат питсаанерпааллу амсоқутигисааник аннертунерпаан писсарсисутигисиннаасагу такулерсиннаассавагут кисианни уагут питутторсимангилагут аттиоқатигиссутеқарникуунгилау партиинут аама апеқутигисариақарлуарпарпуллуунни аттиоқатигиссутеқарсимасут имма арлаатигут икиорсернеқартарпат анигаасатигут тас уагут таамату инисисимангиннатта тассалу тассунга киллиппугут тасса тутуллиссаани атапаатакуннераахаангиуппат эринеқусаартоқаққиссаа тасса тусарнаартут исииннаартул тамасси илиссинеқуявгут